Jolimar D. Lestimoso, Lorgina D. Golvio, Maria Sol D. Maquilan, Judy C. Villanueva, Jovelyn S. Idoria, Maria Lucia G. Mijares, June Grace Basco, Mark Hill L. Aporado, Maria Stella P. Fortunato, Karen T. De Los Santos, Judith T. Espende, Maria Jenny C. Amisola, Maria Eden Makarampat, Maria Elena May D. Abilate, Karen T. Isiha, Marilu Aribas, Mary June I. Cabalhin, Alegrea M. Portal, Alinida E. De La Torre, Annie F. Caliora, Annie Sheila Vitamon, Antonio N. Banay III, Bebsi B. Hidriana, Brendalee Y. Magallanes, Arnaldo S. Tabligan, Cyril S. Valencia, Crisanta L. Roquero, Benji Villafranca, Arcel Crestley P. Rivera, Beverly G. Valenzuela, Amilu D. Rada, Annie G. Alcara, Angeli Gray C. Rojo, Melanie E. Guanzon, Rodeme P. Remo, Rowena D. Ilustracion, Roden P. Patribo, Rene F. Subrimisana, Neddy P. Talion, Raymond L. Santiago, Rodel Q. Macarang Jr., Rosalie V. Lauren, Ronald R. Castillo, Ria T. Trico, Nelvi B. Cabrera, Richard T. Cycle, Rosana T. De Los Santos, Roy S. Trico, Raymond Macasa, Reha J. Rizuma, Rosie A. Cababanwa, Sherilyn P. Inoposa, Wilmay A. Tingson, Russell T. Abare, Regil Marie D. Abilarde, Wilma M. Castillo, Rodolfo M. Sison, Nereline C. Bimbao, Ray Buenafe, Meveline T. Baro, Ruby C. Sol, Sara T. Caracas, Erisita B. Itaba, Quezon B. Arquelas, Didet S. Argilies, Elna F. Munoz, Eva Divina M. Ibanez, Freda Rose D. Bazar, Dolinor Golvio, Erla May L. Casidsid, LVQ Sabulbura, Eros Aaron Montes, Jobert F. Moico, John G. Villaflor, Irene N. Castañeda, Jemima T. Lim, Junaida V. Gasendo, Helen B. De La Cruz, George R. Serva, Jose Carlo L. Gambale, Joy G. Campos, Giovanni Sulibio, Janice A. Makiram, Jamaica B. Barcenal, Joan D. Dormido, Helen B. Martinez, Jessa Gressel Jimena, Giselle G. Sabusa, Hope M. Bentinganan,